En wonnerschéine gudden, hei si mer da rëm nees bei engem neien Let's Play. An jo, déi lescht Phas hei ass hei ofschalten. An jo, bei der leschter Kéier hat mer jo just gesinn, wéi ech mech do duerchgestelft hunn. Wat heescht dat? Ja. Autsch, lénks a riets gesinn ech zwee grousser. Ja. Äh, Markab hat sich der Republik. Diese Welt wurde in dem Augenblick Teil der Republik, in dem wir dort landeten. Ihr seid derjenige, der Zeit verschwendet, Toboro. Blablabla, blablabla, blablabla. Okay, Fresssack. Zeit zu sterben. Ich hoffe, ihr habt eure Herrschaft über das Kartell genossen. Denn sie endet jetzt. Irgendwelche letzten Worte, Hutte? Oh ja. Nicht ihr. Ja, dat, dat, dat war schon, dat war schon, dat, ah, nee. Ah. Ja. Okay. Okay, da just een. Da just een. Just een, dat ass an der Rei. Okay, nochmal dat doten. Dat doten. What the fuck? What the fuck? An schon grad zwee Cooldowns gezündet. Nee! Okay, den muss ich, muss ich och esou kréien, ja. A verschidde Leit gefreet dat lo, dass ich natierlech gestuerf sinn. Wéi gesot, wann der wëllt ordentlech Let's Playe gesinn a cool Let's Playen, wéi richteg spillt, da wësst der, dass der op mengem Kanal jo falsch sidd. Hm? Ähm, do. Sou vill Hitpoints huet hien och eigentlech net. Dat ass just geféierlech. Jo, an wéi gesot, ech entschëllege mech fir verschidde Leit, wou vläicht e bësse Story wollte gesinn, awer vu mir eben keng Story krut hunn. Ah! Ah, fuck! Ech muss aus dem Schäiss do raus. Antigraviton. Ah, nee. Ah, Schäissdreck. Ja. Déi ebe wollten natierlech keng esou 3 Folge kréien, mee shit happens, kann jo mol virkommen. Ech mengen, jiddwereen huet vläicht eng Kéier mol esou eppes gehat. An ja. An ech muss lo tatsächlech kucken, wéi ech deen Déngen do iergendwéi ëm den Eck kréien, well, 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 well. Just nach zwee, deen plus nach een. Da muss ech deen tatsächlech iergendwéi ëm den Eck kréien. Dat natierlech ëmmer hannert dem. Is du da? Okay. Komm mir no, wann s net stierwe wëlls! What the fuck? What the fuck, ey, wat soll dat? Ey, wéi konnt ech do stierwen? Ey, kann jo net sinn dat doten. Ech hu mech extra hannert dem Déngen hei verstoppt, gell, dass säin schwule Stral mech net kritt. An hien huet mech scho krut, de roude Stral. Ech mengen, WoW-Spiller kennen de roude Stral, hm, raus am beschten. WoW-Spiller kennen dee, kennen dee Problem mam roude Stral. An hei si, ech war awer guer net am roude Stral dran, dat, dat, dat wéitscht mech dat do, do kéint ech zwar, do kéint ech zwar Herpes kréie bei esou Saachen. Mee nee, sorry, ech kéint mech elo opreegen hei wéi en Mëlle, mee ech wonnere mech just, well opreegen huet jo kee Wäert. Dat ass reng, dat ass en eenzelen, jo. Ja, bla bla bla, déi, déi, déi maan ech jo elo net. Wéi kommen ech do raus aus dem... Okay. Mo iergendwéi engem Ding, wou mer eis hei positionéiere kënnen. Par contre, ech kann dat doten och maachen, fir ze lafen. Okay. Versiche mer elo mol esou. Okay. Krieg raus. Wow, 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 wow. Heel mech, heel mech, heel mech, kleng Drecksack, heel mech, kleng Drecksack, heel mech. Okay. Okay, cool, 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 cool. Keep cool, keep cool, keep cool. Kind zu klappen. DPS. Ëmmer op, ëmmer op seng Dinge kucken. Yes! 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 Wëssen wéi een dru geet. Huh, learn to play. What the fuck? What the fuck? Dat war elo... Dat war elo kënnen. Ja, dat ass eben Grondwëssen. Wann een eben Saache weess, da kann een och driwwer diskutéieren, wéi een de Boss killt. Sorry, ech konnt net, ech konnt dat elo net. Kënnt Dir Iech net virstellen, wéi glécklech ech sinn, dass ech deen elo gekillt hunn. Net bei der éischter Kéier, natierlech bei der drëtte Kéier. Obwuel déi eng Kéier do, ja. Hm. Jo. A vue que dass ech e ganz fäine Mënsch sinn, bréngen ech en ëm, wann ech kann. Sorry, tut mer leed. An ouni verschidde Cooldowns. Dat ass awer och einfach gemaach. Tut mir leid, dass ich euch nicht retten kann. Sterbt ihr Hutte ihn töten. Woah, geil, geil, geil. Wësst der wat, komm hëpp, ech maan dat op den Final. Dat ass och wierklech tatsächlech gesinn, dass ech béis sinn, obwuel ech eigentlech déi gutt Déngen hott, mee. Oh nein, das werdet ihr nicht. Niemand tötet euch ausser mir. Ech hunn och Erléiste. Jo, dat, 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 sorry, ech, wann der, wann der meng Folg virdru scho gekuckt, ech hunn och deen anere schonn ëmbruet virun, virun senger Famill do. Sorry, da wär et jo heuchleresch, wann ech deen dann net géif ëmbréngen, oder? Dowéinst. An d'deet mer och net leed, dass, dass jo nëmme, spillt sinn nëmme Pixele, sorry. Si virtuell, virtuell Pixele sinn et. Virtuell Pixelen. Hm, ech do, ech do tatsächlech virtuell Pixelen. Also, äh, déi kënne mer ausschalten, da kann och eng theoretesch was sinn do ran. Dann huele mer deen doten, täglichen, huele mer deen och ewech. Dann hu mer, also hu mer deen. Aufgeben, aufgeben, den doten aufgeben, aufgeben, aufgeben. Dann kënne mer rëm zeréck bei d'Ark reisen. An gi mer dohinner. An dohin. Ja. An dann giff ech soen, da war et dat fir dës Kéier gewiescht. Ech hoffen et huet Äech gefall, obwuel ech e bësse gefailt hunn. Verschidde Leit hätten dat direkt bei der éischter Kéier gemaach, well ech esou ee schlechte Let's Player sinn. Schlechte lëtzebuergesche Let's Player, hm. Ee vun deenen eenzegen Let's Player wou ech kennen a Lëtzebuerg wou Let's Player maachen. Also oft, also vill. Mee dat steet net zur Diskussioun. Vu mir. Tschüss.